Tipulani ta Xikwembu nge pfuki ti pfarini madala. Na loko ku ri ku xo lava ku nyika n'wana ta n'wi kuma hambi nga swi lavi. Loko xi nga se ku lavaka ku nyiki nge n'wi kumi hambi wo swi lava. Tele ngopfu vana lava nga tata South Africa laniwa va nga tsandza ti-morning after. Swi tano na le ka vutomi bya munhu n'wana madala. Hambi wo pfale nyompe pfala hi marhaku i manyamanya marhaku loko munhu a Xikwembu xi lava humela i ta humelela. Va tele vanhu lava nga na information ya ku munhu ya kota ku tlakusa tiko na ku tlakusa varikwerhu mara va tshama hi yona hi ku chava ku a nga ta fuma. Mara mi nga n'wi byeli ku na tender ya so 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 a nga ta fuma. Mara loko wo xi byela ku loko xo kota ku endla so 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 xi nga humelela, hayi no hi nga xi byeli xi nga ta fuma. He hi ta fuma and hi nkani hi ta humelela valoyi va ri kona. Lazaro tshama kaya. Loko ku ri ku wena i byele ku ta tshama na information i tsona vanhu information ya ku humelela leyi nga ta endla ku va tlakusa na vona, Lazaro tshama kaya. Xisiwana kahle hle xisiwana wona xisiwana i yini madala ne? Xisiwana is anyone. Lazarus is anyone la pfumalaka lexi. Ku va na mali a swi vuli ku a wu xisiwana. Va tele ngopfu vanhu lava nga na mali mara va ri swisiwana. Mara mi nga va byeli va nga ta fuma. Hembo ku na genge yo tala right here aka social network i ni vona hi leswi va swi tsalaka na leswi va swi vulavulaka ku ri if these people can delve much deeper endzeni ka timhaka ta research and everything va ya kule. Mara mi nga va byeli va nga ta fuma. Lazaro a tshama kaya. Tshama kaya Lazaro. Lazarosi tshama kaya. Vana mhani xikulukumba ku vula ku khensa ku va mi subscribe ka channel ya Ntwanano wa ka Maraji. Yani mahlweni mi subscribe. Mi nga chavi ku byela vanhu ku va subscribe. Kumbexana mhaka ku ni nga ta fuma. Hi leswi Xikwembu xi lave ku hi humelela hi ta humelela bot. Loko ku ri ku hi ta fa hi nga humelelanga naswona it's fine. Ta twa makendeni wun'wanyana ku xicele. Xicele xa n'waka. Kunjhani Ricardo? Ni pfukele kunjhani Ricardo? Hey, Ricardo. Wa n'wi tiva Lazarus? I don't know what you said. Eh? I don't know what you said. Neri, do you know Lazarus? No. Lazarus is any kind of a human being who doesn't have a reasoning capacity to do well in life or with life. Oh, they just like given up, like. Yeah. Just like, okay. When you are poor in, when your reasoning capacity is very low, that's being a Lazarus. Remember the story of Lazarus from the Bible, right? Do you read the Bible? Oh, it's really touchy. I tried to read it once. Yeah? I tried to read it once. But You tried to read it once. Yeah. Okay, so I've in the read Bible couple. there was a poor guy named Lazarus, rejected by many, ridiculed, you know. So he's just a person who Died and he got resurrected. It's a very nice and interesting and catchy story about life itself. So when you apply the story of Lazarus to an everyday life, Yeah. it doesn't mean when you're down, you cannot be resurrected. You know. Oh, Yeah. okay, So okay. God can resurrect you in, you know, lacking something is also part of dying. That makes Yeah, Nonto. That makes a lot of sense, bro. Nonto. Morning, how are you guys? Nkona kunjani sis? I'm good. Hayi sasekeni n'wana mhani. I'll actually check the story and I'll get back to you. Please check the story. Yeah. Sure. Sanibonani nonke sanibingelela. Why are you guys so early today? We always early. Our shift starts at 8:30. Oh, okay. Until 5:30. Can I ask you a favor? A favor? Yeah. For? Do you mind telling people to subscribe to my YouTube channel? What do you mean? Why can't you say that? I've been saying so, And they don't even listen to me. What YouTube channel is it? It's my people, you know. The name is My People. No. I mean, I'm talking about my people as in Tsonga people. Oh, what the Vatsonga. YouTube channel is about. It's about a hell lot of things. Then you need to start making promo videos for yourself. You can't expect people to subscribe. Yeah. If you No, I've been doing that. It's just that it's in Tsonga. Is it? Yeah. Oh, it's in Tsonga. Yep. That's amazing. Do you understand Tsonga? Not really. I'm not even gonna lie. Apparently, it's similar to Zulu. I'm yet to hear that. No, all the languages are similar. No, they are. They are similar, but not exactly Not exactly. the same. That's what I'm saying. There'll be those nuances, but they could never be like exactly the same. So you still need to learn and immerse yourself into that language in order for you to understand fully what someone is saying. I don't know, I feel that's the way with me. I get you. I But get you. yeah, it's Tsonga, yeah, there's definitely similar. But we're privileged in a way that we can speak any language. That's amazing. Any Tsonga person can speak any language. And that's true. And I'm not And talking it's not about South because African you have language. superpowers, no, you don't have superpowers. It's just that you guys, You can say we have superpowers. You're hardworking. You really do. You don't care if this culture is like this. You'll learn. That's good. That's very, very good. I wish my people were like that. Can I put a cam on you and you tell my people to subscribe? But you say it in song. I'll tell you what to say. No, I would need to see your content first. No. It's not bad stuff. Then you must tell me, what's your YouTube channel? My YouTube channel is about Ntwanano Wakamaraj, okay? It's So it's Ntwanano Wakamaraj. So what I do is I post a whole lot of... Spell it, please? Ntwanano Wakamaraj. That's not spelling, that's saying. It's Ntwanano Wakamaraj. Ntwanano, can you spell Ntwanano? It's N-T-W-A-N-A-N-O. Yes. Yeah. Wakamaraj. Yes. So it's more like a motivational. You have a lot of subscribers. That's nice. Yeah, I do have a lot of subscribers. Okay. But that's not a lot though. I wanna double or triple that number in a month. Okay. Yeah. So it's motivational content, but that appears funny. Sometimes it's vulgar. Sometimes it's emotional. Yeah. Let me listen to it. Listen to what? And then I'll tell people to subscribe. All right. Hey, the thing go angevekeli la. Hey, marava. Hey, va lava ntirha na va saseke ku xwepo. And then ni chano gangisa. Hi laha ni nga loko ri la ta swi vona ku na chava vavasati. Because it literally